Masih di habar Prima, Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Banjarmasin bekerja sama dengan Lembaga Kursus wan Pelatihan Kecantikan Sofias menggelar pelatihan tata rias pengantin baik nasional maupun Banjar. Kegiatan yang diberikan melalui Direktorat Pembinaan Kursus wan Pelatihan Ditjen PAUD wan Dikmas Kemendikbud RI ini dilaksanakan selawas 3 bulan di lembaga kursus yang beralamat di Jalan Pulau Laut, Banjarmasin Tengah ini akhirnya ditutup jelang tengah hari Kamis 14 November 2018. Kira-kira umpat yang mana pian? Jadi sering-seringlah silaturahmi. Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Banjarmasin bekerja sama dengan Lembaga Kursus wan Pelatihan Kecantikan Sofias menggelar pelatihan tata rias pengantin, baik nasional maupun Banjar. Kegiatan yang diberikan melalui Direktorat Pembinaan Kursus wan Pelatihan Ditjen PAUD wan Dikmas Kemendikbud RI ini dilaksanakan selawas 3 bulan di lembaga kursus nang beralamat di Jalan Pulau Laut, Banjarmasin Tengah ini akhirnya ditutup jelang tengah hari Kamis 14 November 2018. Ulun yang duluan ya. Sudah, sudah, langsung jalan. Jalan, Bu. Anu, berhadapan tante sekalian. Langsung jalan, langsung jalan. Langsung jalan. Jalan, jalan, jalan. Pelan-pelan, tante. Jalan. Mau foto bersama sekalian syuting ya, Mas, ya. Kabid PAUD wan Pendidikan Nonformal Dinas Pendidikan Banjarmasin, Sakrani, wayah ditakoni Prima TV memadahakan, kegiatan tersebut bertujuan untuk memberdayakan perempuan nang wayahini sedang membutuhkan pekerjaan, sehingga dengan skill nang diperolehnya melalui pelatihan ini dapat membantu perekonomian keluarga. Sakrani pun mengucapkan rasa terima kasihnya pada Lembaga Kursus wan Pelatihan Kecantikan Sofias nang telah memberikan dedikasi nang tinggi untuk memberikan pelatihan nang semestinya hanya diberikan untuk 20 orang, tetapi menjadi 30 orang. Sakrani pun berharap pelatihan yang diberikan secara gratis ini bisa membawa manfaat sangat besar, sehingga ilmu yang diperoleh wan dipelajari secara maksimal oleh peserta ini dapat meningkatkan pengetahuan, keterampilan, wan sikap kewirausahaan. Bantuan dari setiap LKP itu untuk 20 orang, Bun, ya. Itu 20 orang. Nah, jadi dalam waktu 3 bulan masa pendidikannya. Iya. Nah. Pak, dari dinas sendiri untuk selesai ini nanti tindak lanjutnya seperti apa, Pak? Ada tindak lanjutnya atau gimana, Pak? Kalau secara langsung dari Dinas Pendidikan itu tidak langsung menindaklanjuti, tetapi LKP-LKP yang ada di Banjarmasin ini kan selalu koordinasi dengan bidang pembinaan pendidikan anak non formal di Dinas Pendidikan. Berarti ada pengawasan, Pak, ya? Iya. Harapannya, Pak, nanti, Pak, ke depannya gimana untuk bubuhannya? Kami berharap setelah selesai mengikuti di lembaga ini, mudah-mudahan peserta didik yang sudah 3 bulan dididik di lembaga ini, pertama bisa menerapkan pengetahuan dan pengalamannya selama ini dalam kehidupan, baik bisa membuka salon sendiri maupun bisa bekerja dengan salon-salon yang lain. Artinya, selesai di sini, anak-anak di sini insya Allah sudah mandiri. Sementara itu, Ketua Lembaga Kursus wan Pelatihan Kecantikan Sofias, Siti Sofiati, merasa bangga mendapatkan kepercayaan untuk melakukan pelatihan tata rias ini karena bisa membantu mereka nang putus sekolah wan kada mampu. Bahkan sejak didirikan lembaga ini di tahun 2009 belum pernah tersentuh bantuan. Namun dalam beberapa tahun belakangan ini, ujar Siti Sofiati, sudah mendapatkan bantuan wan kepercayaan oleh Diknas untuk mencetak generasi tata rias di Banjarmasin. Sehingga bisnis tata rias nang sangat menjanjikan ini, ujar Siti Sofiati, harus mampu diaplikasikan bubuhan peserta agar dapat membantu kebutuhan keluarga. Sembilan itu nggak ada bantuan sama sekali. Kalau ini, alhamdulillah ada bantuan. Jadi sangat bersyukur membantu saudara-saudara kita yang putus sekolah dan tidak mampu atau tidak kerja. Kami tampung di sini. Ini aja bantuan hanya 20, tapi ternyata yang belajar sama kami ada 32 orang. Kami layani aja, yang 10-nya itu tanggung jawab kami. Berapa, Bu, per orang? Biayanya 1.700.000. Dari Dari kementerian. Kalau bayar reguler 10 juta, tapi kami bersyukur aja walaupun uangnya 1.700.000, kami mencukup-cukupkan aja sehingga mengurangi pengangguran. pengangguran dan semua dapat mendapat pekerjaan. Ini untuk yang berapa kali, Bu? Ini untuk yang berapa kali dapat bantuan ini? Kena, ulun mulai dari tahun 2010 dapat bantuan sampai sekarang. Tiap tahun dapat. Tiap tahun dapat. Iya, tapi dari kementerian ada juga bantuan, Pak. Jadi dua, izin saya dua dari Dinas Pendidikan dan dari Dinas Sosial. Iya. Ada harapannya, Bu, pada mereka yang sudah dilatih ini, Bu? Oh, harapan kami semoga bisa berkembang seperti yang sudah-sudah, karena yang sudah-sudah itu ada yang sudah buka lembaga, ada yang sudah kerja di salon, bahkan ada yang membuka sendiri. Pokoknya sudah bisa mandiri gitulah. Itu yang kami sangat berterima kasih kepada kementerian juga untuk adanya bantuan ini. Jadi mengurangi pengangguran. Pelatihan tata rias pengantin melalui Direktorat Pembinaan Kursus wan Pelatihan Ditjen PAUD wan Dikmas Kemendikbud RI diberikan saban tahun pada lembaga kursus untuk memberikan keterampilan pada urang putus sekolah wan kada mampu.